Second to who? Dat confident dem lef Clarendon, second to who? Yeah. And Kai Kana seh, "No, man, yuh tough, man. Mi ain't gonna get it, but second to mi artist." Mi seh, "Second to who?" Mi seh, "I'm gonna put di artist dem in front of mi." Yeah. Then mi retreat a Pepsi. Yeah, man. Real next, real next. Yo, it's a next, man. All right, so yuh know seh. Oh, yeah. Short time, yeah, yeah. So yuh know seh di G is forward. Yeah. All right. DJ J, a DJ downstairs, a man, because he said, yuh know, Skatta Dee come down pon di stage, and pon di steps. Pon di step, yeah. Man a DJ. Mister G, di man a seh, "No, man, mi voice, no, no." Yeah, man. Yeah, man, I did it, man. Who we did it? Go and watch him, yeah, liquid dem and ting down there. Whole heap a road, mi and him run, man. Whole heap a road, man. Dat a before him move from a bus. Yeah, whole heap a road. A one day Martin a seh, "Mi tell yuh, Pepsi, Pepsi something. I do everything." Yeah, man. Whole heap a road. And him name, I from dat. Yo, yo, be glad the name. Hold on, this. Hold on, hold on. Pepsi.